esimesed sõitjad on siin juba meie ees lava peal. Klassi kategooria 2 ja klassi 1 võitekipaaž Kimmo Juhanusvaari, Jussi Kumbumägi, Soome, Finland. Me loomulikult aplausiga ei tasu tagasihoidlik olla. Mehed on tõsist vaeva näinud ja ega need Lõuna-Eesti teed teps mitte kõige lihtsamad ei ole. Aga ekipaasile veel kord head tartlased ja autospordilised suur aplaus! Tänan! No nii, aplaus veel siit siis Kimmole ja Jussile ja järgmisena on siia meie ette tulemas roostased Mats Müürsel, Esko Juntila, klassi C5 võitja ja kategooria 1 võitja Mats Müürsel. Ja Esko Juntila ei ole aplausi! Sõitsid siis Porsche Carreraga ja veel kord siis tulemus kategooria 2 võit ja klassi C5 võit. Aplaus veel! Sänk! Järgmise ootame siia järgmist Porschet ja klassi C5 teise koha omanike ja kategooria 2 kolmanda koha ekipaasi Walter Jensen, Erik Pedersen, Norra ekipaas, kes on õige pea siia jõudma meie ette, kui Mats Mürsenes, kui Juntila on siin antud. Ei kuule aplausi veel kord! Ei lasu kitsi alla, usun, et te olete väsinud sellest ralli vaatamisest, aga vaatamata sellele tulete nende meistele ja ka vahepeal naistele kaasa elada. Aga siit järgmine ekipaas, kes see meie ette tulemas on ja Walter Jensen, Erik Pedersen, kategooria 2 kolmas koht ning klassid C5 teine koht. Walter Jensen, Erik Pedersen, Norra! Ja head autospordivilised, veel kord teile üleskutse, kui veed siit päevad, ärg olge aplausiga kitsi! Järgmisele kutsume siia lavale Mika Turki, Timo Handunen, klassi T4 võitja ja kategooria 3 esikoht. Saunased Mika Turki, Timo Handunen, Opel Ascona! Mika Turki, Timo Handunen, Soome ja veel kord siis kategooria 3 esikoht ja klassi T4 esikoht. Aplaus veel kord! Aitäh teile! Järgmisena peaks siia poodiumile tõusuma siis Rootsi ekipaas Anders Jonsen, Ingrid Jonsen ja nemad on klassi. Ei kuule veel aplausi. Anders Jonsen, Ingrid Jonsen, klassi C5 kolmas koht. No nii, hääd, head pealtvaatajad, aplaus teie poolt! Aitäh, Zekk! Järgmisena siia poodiumile jõudmas Team Lineri ja
Soome ekipaas Petri Tiikala, Kari Kaljula. Kategooria 3 teine koht ja klassi T4 teine koht Soome Finland. Petri Tiikala, Kari Kaljula. Ja teie vägev kaasaelamine, head autospordihuvilised. No nii, võistkonnakaaslased tiim Laino Lintist on ka järgmised, kes siia meie ette poodiumile on tõusmas. Kellele Auto 24 Historic Rally 2014 on ühele poole saanud ja õnnelikult lõpune. Joani Pelkonen, Margo Ibati, kategooria 3 kolmas koht ja klassi T4 kolmas koht. Joani Pelkonen, Mark Ivati ja teie ees ja üks vägeva aplaus tubli sõidu eest kahel päeval siin Lõuna-Eestis. Järgmine ekipaas, Historic Rally Club Finland, Pentti Veikkanen, Solja Mentu. Ei ole nüüd ühtegi auhinda küll siit saamas, aga peaksin kohodama kõike, et jõudma vähemalt teie aplausi saama. Pentti Veikkanen, Soome Mentu, head tartlased, teen vägeva aplausi. Klassis ja kategoorias ei jõudnud küll pedestaalile või ütleme auhinna laua juurde, aga aplaus tubli sõidu eest. Historic Rally Team Sweden. Donny Hansson, Erik Davidson, Rootsi. Ja nemad on klassi C3 teise koha omanikud. Donny Hansson, Erik Davidson. Klassi C3, teine koht. Ja teie lugupidamine loomulikult, head autospordihuvilised rallisõbrad, kes iganes te olete kogunud siia Auto 24 poodiumile, et kaasa elada Historic Euroopa meistrivõistluste lõpetanud auto teie ekipaaside autosustamisele. Järgmine ekipaas ja Anton Werner, Gabriele Fischer peaks tulema siia üks Audi Quattro. Klassisega kategoorias on auhinnakohane. Nemad on siis nüüd klassi T3, teine koht. Aplaus Sami Tannermägi, Juha Rootsalainen. No nii, järgmine Mosu ekipaas saab ühe vägeva pausi saateks, sest siia on tulnud ei keegi muu kui hispaanlased. Miguel Diaz, Aboitis, Diego Sanunion de Eusebio ja klassi T3 esikoht. Nii kaugelt kui Hispaaniast tuua siia üks Ford Escort. Aplaus! Thank and cool luck, you know. No nii, Latvala Grupp OÜ ekipaas ja meie sõitjad. Soomelahe põhjakaldalt Pekka Asunmaa, Asko Sairanen! Ja Pekka Asunmaa, Asko Sairanen on siis klassi T3 kolmas koht. Kiitos Pekka, kiitos Asko! Ja aplaus teid, head autospordihuvilised! Yeah.
Story Rally klubi Soome ja järgmisena tulemas siia klassi E6 võitja ekipaas. E6 võitja ekipaas ja Audi Quattro on siia poodiumile tõusmas. Heiki Viljanen, Juha Maitti Mononen on siin teie ees. Auto, millega taolisi kaate pidi siia tulema teemata Lappala, aga siin teie siis Heiki Viljanen, Juha Maitti Mononen, Soome ja aplaus teie poolt, et ka sõitjad tuleks aastal 2005 siia Lõuna-Eesti rallile. Soome ekipaas on ka järgmine ja kahes arvestuses võit ekipaas Mercedes-Benz 190-ga. Keit Kortina, Riika Komulainen, Historic Rally Group Finland. Ja nemad on kategooria 4 võitjad ja kategooria klass E4 esikoht. Aplaus veel kord! Keit Tortila, Riika Komulainen. Järgmine ekipaas, kes siia poodiumile on tulemas ja mitte lähedalt. Ja saame öelda ka maailmõttes mitte kauselt, aga hispaanlased on tees ja Tartusse ja Lõuna-Eestisse üles leidnud. Carlos Paulo Blasco, Miguel Angel Ivanes Sotos teie ees. Ja nemad on siis klassi C3 kolmanda koha omanikud. Aplaus veel kord, head tartlased, head autospordumilised, head tehnikaspordid. Kes iganes te olete kogunud siia Auto 24 lõputseremoonine ja loomulikult on see lõputseremoonia nii-öelda algus, sest põnevamad momentid täna õhtu kindlasti on veel ees ja mida te ootate, aga vaadake milline BMW. See on kõige vanem klass üldse, mis on historikute Euroopa meistrivõistlustel. Sverre Nurgred, Janne Mändula on teie ees ja usun, et head vaatajad, veel kord üks vägev kaasaelamine, aplaus Soome ekipaasine Sverre Nurgred, Janne Mändula. Kahes arvestuses siis nii kategoorias kui klassis aastal 2014 võitja ekipaas. No nii, ma usun, et ma pean teisele poole tulema ja õige pea saame kellegagi teha küsida, milline siis nii-öelda eestlaste nägemuselt see oli. Aga teie ees Mait Mettik ja Kristel Lenn teie ees ning kategooria 4 teine koht ja klassi E5 esikoht. Küsime eestikeelse küsimus ära, millised olid siis Lõuna-Eesti teed aastal 2014? Fantastilised. Lagunesid ära topeltkatsete peale, aga usun, et võistluste korraldajad olid nii kõvasti vaeva näinud enne, et ei olnud midagi sellist, mis oleks segand head sõitu tegemas. Ei olnud ja teed olid väga heas korras. Meil historikul küll mingid probleemi teedega ei olnud. Fantastilised. Aga elu teile järgmisteks võistlusteks teie siis Mait Mettik, Kristjan Lenn. Soome ekipaas on järgmisene ja sellise autoga nagu Triumph TR8. Klaus Vinter. Ka nii väikse autoga on võimalik Lõuna-Eestis sõita, aga näete, kriim ei ole, veed on kindla peale välja tulnud ja Egil Eriksson, Mats Eriksson, Soome ja klassi T0 esikoht. Järgmisena head pealtvaatajad, head eestlased, te peaks tegema vägeva aplausi, sest
Eesti ralli Grand Old Man on tõusmas siia poodiumile. Villu Metik arvamaste koht. Ma ei mäletagi enam, mis aastast Villu ralliga tegeleb, aga nii palju kui mina rallit olen ralliga seoses olnud, on Villu alati olnud sangas. Villu, millised on nii-öelda mälestused või tunded peale selle aasta Lõuna-Eesti rallit Auto 24? No, tunded on väga hea, sest ilusti korralikult lõpuni ja probleemideta. Ja teed ei tea, tea korraldus väga ideaalne. Et nüüd tuleks teha kiiresti ja aplaus kõigepealt siis korraldajatele. See on Villu Mätiku idee teha aplaus korraldajatele. Auto 24 korraldajate aplaus teile. Loomulikult pead vaatavad aplausi Villu Mätikule Arvo Maslenkovile. Klassi C1 ja võitja ekipaas. Black Motorsport ja Gonzalo Ambit Rodrigo Salonian, Hispaania.